Nijang garbiang lang dongkamuka mangsupia long there poni phai cap homtar ni borpani Honda atumpen bike showroom kangpu pon laso bike showroom kangpu lake alohi aman pen ke hang kangpu pon abang ward commissioner ke hai jitu terang phansi kangpu pon lapen kulat ahem phu mate kejor ahem phu ison nang kachuningri ison bangke nonamat staff mate kulat alok kachirap nun abang phu inut abang phi inut computer kiber hexer asondo pulute nang klem dun ning hang pulute nonamat nang chirap dun jia phanta kachuningri dun pinso nut aro soinut jongsi komane ki klem dun ji aning ke hang abang do pulute laso number lake 9365888178 lapen isi facility ke meya bangke aki ban penakini abai kelar award site do puta nang thandun lason si kulat ahem phu pen dongka muka municipal board atum aphan lapen kadok kawe alangli aphan kerapdun ber atum aphan suri akiro pajir pon West Karbi Anglong pen Gretson timung report News 18 difu apor pada Arni wat pon lo la training arom tik lo iliphan la person apor dongka makam municipal board angkang along iliphan na dinap lo na tengko tapen ilong na chipadu iliphan na sapul kumunda nili churu lo kasi pini labang so asai hem kangku nili CPS pada dongka makam municipal board ward commissioner jitu terang asansi gini labang so hem asai hem kangku iliphan nili apor lo kasi alang lihat sangan kan pen batang sok dah kan pergi pasal alang itu auto pandara dia mana so biar bang nanti marah halo bang halo ini tumhan arni gini ini tum borapani Honda ahin pen dongkam mukam borpani Honda ahin pen dongkam mukam municipal board angkang setame ini kecengsi showroom nabi ponlo kasi nili langsung showroom itu mukang kira senja akturat akhir jume pen anso sei langsung showroom dak lom setame paper beha mesen picunji phan anam henglo akhir jume hang pilo sampai pini langsung kita kan setame cek polisi Aprangsi nili arnam phan akero pipar lo tapena dungsu nili phan nanga cerabdun nili jirpo habib hangcho phan tamin nili chorop piglo lapen serlong kibe ward commissioner ate west kasa maipu alang litum nili phan support o lapen adungthu ward commissioner pini chief guest lo jitu terang lapen dak dongkamukam ahabar kiting itum senior citizens atum tame niliphan nang support don piglo dongkamukam arat atum tame niliphan lapuson ang thek ladak kibikok bang lisen pusi niliphan nililason ang thek sinili chelong lase berta pachet hang media ko te tumanta nili akiro pipiglo atheno denge media pen pete hangnata ilitum che charge aposi nang litum aphan tame nili long lapan nalitum nang cekroidun mana ce dondun nang support dun pot nalitum hanta suri kardom pilo nasi pini juga damtang tarik ingkoi Desember ciklo nili boithalang solong tame ingku ponlo nasi hala dakta nili heinuk pik la pugali ilitum Karbi Anglong ke ilitum ahawar leket hipik pugali same asabet adim pusita jitu kapre adim pen langdam lo pangbaram lo pultang te henu ue ason su nili cetek damlong lo lason mat hasin nili dak dong kamukam